Orang yang mengelus, mengusap, menyapu kepala anak yatim karena kasih sayang, yang dimaksud adalah anak-anak kecil yang tidak lagi memiliki ayah yang umurnya belum sampai 15 tahun atau belum bermimpi. Kalau anak perempuan atau belum datang bulan, belum haid maka anak perempuan boleh jadi 12 tahun dia tidak lagi yatim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قولي jamaah salat maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita bertemu dalam kajian tasawuf pada setiap malam minggu. Insyaallah pada malam ini kita akan mengkaji tentang ihsanu ilal yatim berbuat baik kepada anak yatim Di judul bedanya malamnya adalah berbuat baik kepada anak yatim. Kala al-Faqih Abu Laythi Samarqandi Rahim rahmat Allah ada Abi Rahimahullah, ada Abu Abdillah, ada Ahmad bin Amr An Abihi, Isa bin Yunus An Abi Waraqah beliau Abi Waraqah berkata Sami'tu Abdullah bin Abi Aufa yaqul Aku mendengar Abdullah bin Abi Aufa berkata Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man masaha ala ra'si rahmatan kataballahu lahu bi kulli sya'ratin marrat 'alaiha hasanatan wa maha anhu bi kulli sya'ratin sayyi'atan wa rafa'a lahu bi kulli sya'ratin darajatan kata Rasulullah siapa saja yang mengusap kepala anak yatim dengan penuh kasih sayang. Allah tulis untuknya dengan setiap helai rambut yang dilalui oleh tangannya, dengan setiap helai rambut anak yatim yang dilalui oleh tangannya, satu kebaikan. Dan dihapus daripadanya dengan setiap helai rambut tersebut satu kejahatan dan diangkat baginya dengan setiap helai rambut tersebut satu derajat. Jadi nah. hadis pertama para jamaah mengungkap kepada kita bagaimana istimewanya seseorang yang menaruh belas kasih kepada anak yatim sehingga dia mengusap kepada anak yatim karena sayang dekat ke anak yatim lalu gebelai, geusap oleh anak yatim, geusuka oleh anak yatim. kata Rasulullah, pahala geusuka oleh anak yatim karena kasih sayang diberikan oleh Allah setiap helai rambut anak yatim yang tersentuh, yang dilewati oleh tangannya ketika dia mengusap kepala anak yatim akan ditulis oleh Allah untuknya satu kebaikan dihilangkan darinya satu kejahatan diangkat dan untuknya satu derajat jadi bagaimana banyaknya rambut di kepala anak yatim yang kita usap itu maka begitulah pahala yang kita dapat dapatkan. Padi tertuhu oh, anak yatimnya, padi tertuhu lain oh, u anak yatim atau padi ribe lain oh, u pak ule anak yatim yang wate tanya usap ule tarumpo lubi kebaikan, lupa gadang kejahatan dan keangkat derajat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pahala berkasih sayang kepada anak yatim. Jadi karena dasar kasih sayang. Bukan kepura-puraan. Tidaklah kepura-puraan. Biasa hati cukup berat kepada yatimnya. Eh, kepada orang tak yatim. Cuma karena malamnya na momen. Lalu dialadakanlah san anak yatim. Rupanya, ia berinan untuk bagi untuk yuk pengen yatim mogugutu galen yatim kon karena kasih sayang dia tidak dapat pahala jadi harus benar-benar tulus dalam hatinya memiliki rasa rahmah kasih sayang terhadap anak ya anak yatim bukan apa yang diberi yang nilai-nilai oleh Allah tapi seberapa tulusnya hati orang tersebut mengasihi anak yatim ketika dia membelai kepala, mengelus kepala anak yatim. Itulah yang dibalas oleh Allah. Sebelum kita melanjutkan tentang nilai-nilai yang diberikan oleh Allah ketika kita memiliki kasih sayang atau berbuat baik kepada anak yatim, para jemaah, terlebih dahulu kita melihat apa yang disebut dengan yatim atau terminologi yatim itu apa? Karena banyak di antara kita yang salah mengartikan anak yatim, ada di antara kita yang mengartikan anak yatim, anak yang ditinggal mati oleh orang tuanya. Asal golongi mukawin, mentang yatim. Sebelum dia kawin masih dianggap anak yatim, ini. ini kesalahan. Nah, karayu ya kaya kajak udah ke SMA, kuliah, mentang anak yatim, sehingga ketika ada bantuan untuk anak yatim, ketika ada uh, sumbangan untuk anak yatim mereka masih tetap mendapatkan bahagian daripada anak yatim. Ada yang mengartikan anak yatim itu adalah anak-anak yang sampai umur tamat SMA. Nah, di daerah contoh di Baklum, berkira anak yatim, masai mentong, SMA yang kira anak yatim umur umum seperti 15, 16, 17, 18 Saya kalau mencoba SMA nah, Artinya kita sudah mendefinisikan masing-masing apa itu anak yatim Menurut kita sendiri-sendiri Masing-masing kampung, masing-masing daerah, masing-masing tempat Sudah membuat definisi yang berbeda-beda, yang beragam Sebenarnya persoalan yatim ini kan persoalan yang diatur dengan agama maka kita harus memaknai sesuai dengan definisi yang dikemukakan oleh para ulama dari apa yang mereka pahami dari Al-Qur'an dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian ulama mendefinisikan anak yatim itu yaitu Sakirut la abalahu wa lahu Anak kecil yang tidak memiliki ayah sekalipun dia memiliki ibu dan kakek. Nah, apabila anak itu tidak memiliki ibu, bukan maka dia disebut dengan mumkamah artinya yang terpisah dari ibunya bahasa kita disebut piatu nah. jadi yang disebut anak kecil dalam anak yatim dalam definisi pertama adalah saghir anak kecil yatim itu saghir anak kecil la abalah yang tidak punya ayah Sedangkan seorang ulama besar dalam madhab syafi'i yang bernama Ibnu Ruslan, beliau mengatakan, Al yatimu sahirun lam yablug bisimni awihtilami. Anak yatim itu adalah anak kecil yang belum balik. Baik dilihat dari umur atau dari ihtilam, mimpi. Kenapa beliau mendefinisikan yatim itu adalah anak kecil yang belum cukup umur atau belum bermimpi? Lihabarin karena hadis la yutma ba'da ihtilam. Tidak dianggap yatim setelah ihtilam, setelah bermimpi. Jadi para jamaah laki-laki itu balenya bisa dengan umur bisa dengan bermimpi dengan umur sampai umur 15 tahun itu sudah balia anak-anak yang umurnya sudah mencapai 15 tahun menurut aturan agama itu sudah balia walaupun menur menurut menurut aturan Hukum positif, misalnya, masih dianggap anak-anak, nah, tapi menurut aturan agama, sudah dianggap balik sehingga untuknya diberlakukan hukum orang balik. Hukum orang balik ditaklifkan hukum ketika dia mencuri, dia sudah dihukum. Hukum mencuri. Ketika dia tidak salat, dia sudah berdosa meninggalkan salat. Walaupun dalam hukum positif masih dianggap anak kecil. Ketika dia mencuri, dia tidak bisa diproses dengan hukum orang dewasa. Harus diproses dengan hukum anak-anak. Tapi dalam aturan agama sudah dianggap dewasa. Kalau dengan umur 15 tahun bagi laki-laki. Kalau dengan tanda-tanda ikhtilaf. -tanda, ya apa itu ikhtilam eh, mimpi basah, mimpi kawin? Ini bisa saja umurnya belum sampai 15, tapi dia sudah bermimpi yang membuat mengeluarkan meni. Maka dia sudah disebut balir. Maka ketika salah satu daripada dua itu umurnya sudah sampai 15 tahun, atau dia sudah ikhtilam, maka dia tidak lagi disebut yatim berlaku padanya hukum orang balia ketika dia tidak disebut lagi anak yatim maka dia tidak berhak lagi mendapatkan apa yang didapatkan oleh anak ya anak yatim sehingga ketika kita mengajak orang-orang untuk membantu anak yatim dengan mengumpulkan dana. Maka anak-anak yang sudah mencapai umur balik dengan dua tanda tadi itu tidak berhak lagi mendapatkan dana tersebut. Hanjule tak tapuro untuk terima pengen peng yatim menyoka umur 15 tahun waktu hanjut le anunya untuk yatim maka ketika salah memahami terminologi yatim definisi yatim maka dalam kehidupan sehari-hari sangat banyak dosa kita karena salah mengelola harta yang diperuntukkan untuk anak ya karena salah kita memahami terminologi terminologiannya. tapi kita nyawa saya ada mati ya saya kalau Mkw mendengarnya tim tingkat depan peng dapat tempat untuk bantuan ya, itu tim berjoki jiji. nyentanya yang jok dosa jih yang terimung menyiduri roh kalian ya tim berapa? mau nyonai kita nyawa dapat mungkin rap-rap dalam bulan puasa benar ya biasa. Tak kutip peng untuk bantuan kan yatim. Menurut tanya yang ke yatim yang golong damat SMA. Lalu dia jauh kaji. Padahal ini sudah ada tanda balik. Umurnya sudah lewat nak 15 tahun. Atau sudah bermimpi. Tak jauh pengnya. Maka kita tanya yang jauh dosa. Karena salah. Yang kita berikan bukan lagi anak ya. Ijih punya depu juga ikut dosa. Maka perlu kita memahami terminologi yatim. Yaitu Saghirun. Anak kecil. La abalahu yang tidak punya ayah. Walam ya belum dan belum balik ia. sini, baik dengan tahun. Atau ikhtilam. Atau dengan bermimpi. Ya. Jadi Anak yatim adalah anak kecil yang tidak lagi memiliki ayah dan belum balik baik dengan tahun atau dengan mimpi. Nyan anak ya. Maka siapa saja yang nanti ditunjuk jadi pengurus anak yatim, jadi penyalur dana untuk anak yatim, kadang ikut bantuan ke anak yatim, hai tu me ya. percayakan matanya. Tengku nyepat na peng ke juta Nuju si akan nak yatim Nyan baik salah ju Lihat dulu apa yang disebut Anak ya Anak yatim Baik si ajuk na ju dia bertanya golom tamat SMA tanggap anak yatim golong golom si mukawin dianggap anak ya Anak yatim Ini adalah kesalahan Niat kita ingin berbuat baik, membantu orang di dalam kebaikan, tapi malah menjadi daun dosa. Nah, yang disebut dengan anak yatim. Nah. lalu kalau itu yang disebut dengan anak yatim, berarti makna daripada hadis Rasulullah, man masaha ala min rahmatan orang yang mengelus mengusap menyapu kepala anak yatim karena kasih sayang yang dimaksud adalah anak-anak kecil yang tidak lagi memiliki ayah yang umurnya belum sampai 15 tahun atau belum bermimpi kalau anak perempuan atau belum datang bulan belum haid maka anak perempuan boleh jadi 12 tahun dia tidak lagi yatim karena sudah berhaid. Banyak anak-anak mungkin dari enam kelas 6 SD sudah datang haid, tidak lagi yatim. Nah, jadi kalau tidak lagi yatim, dia tidak lagi berhak mendapatkan perlakuan sebagai anak ya, anak yatim. Artinya tak kasih sayang deh kan umitnya. Tapi sesuatu yang diperuntukkan untuk anak yatim tidak lagi bisa diterima oleh dia. Tidak lagi halal diterima oleh dia. Ha, hmm. ya. Qal qala an ikrimah an ibni Abbas radhiyallahu anhu maqal dari Ikrimah dari Ibnu Abbas semoga Allah ridha untuk beliau berdua beliau Ibnu Abbas berkata قال رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبدار رسول الله صلى الله عليه وسلم من ضم يتيما من بين اليتامى المسلمين الى طعامه وشرابه حتى يغنيه الله تعالى او جباله الجنه البتتا الا ان يعمل عملا لا يغفره الله له Siapa saja yang menjamin kehidupan seorang anak yatim daripada anak-anak yatim kaum muslimin dijamin makanannya, dijamin minumannya, artinya orang yang menanggung kehidupan anak yatim hatta sehingga dikayakan ia akannya oleh Allah jannah. Allah wajibkan untuknya surga. Jadi orang yang menanggung kehidupan anak yatim sampai anak yatim itu diberi kecukupan oleh Allah, misalnya sampai dewasa, dia bisa berusaha sendiri atau sampai dia kawin au jabalaul jannah. Allah wajibkan untuk orang tersebut surga. Illa kecuali ayyamala amalan la yaghfira la dia melakukan satu amal yang tidak diampuni amal tersebut oleh Allah, artinya amalnya amal buruk, amal jahat. Jadi, nilai daripada ibadah menanggung mencukupi kebutuhan anak yatim para jamaah diwajibkan dapat surga oleh Allah, kecuali kita sendiri yang tidak mau masuk surga yaitu dengan melakukan kegiatan keburukan yang keburukan itu tidak diampuni oleh Allah. Contoh keburukan yang tidak diampuni oleh Allah, akul waliden. Kita berdosa kepada kedua orang tua. Kalau kita berdosa kepada orang tua kita, durhaka kepada kedua orang tua kita, sekalipun kita menyantuni ribuan yatim, tetap tidak bisa masuk surga. Padahal seharusnya masuk surga. Tapi karena ada satu amal, satu dosa yang kita lakukan yang tidak diampuni oleh Allah, tetap tidak masuk surga. Maka orang-orang yang menyantuni anak yatim, yang mencukupi kebutuhan anak yatim, Anda dijamin masuk surga oleh Allah dengan syarat tidak melakukan dosa yang tidak terampuni. Jaga diri Anda, jangan sampai melakukan dosa yang tidak terampuni. Itu aja. Allah pastikan Anda masuk surga. jaga Amal yang dosa yang Anda kebampun, gejamin dalam surga. Nyantai jaga mentah.